Nyang keujeuet, ha, nyoe payah tapeugah huköm jih. Meunyoe jinoe, nyoe talah lôn, ti tak kata talah lôn mati. Bak gurèe nak peugah lôn, kan? Nyoe talah lôn mati. Meunyoe bak lôn, wajéb umrah nyan. Kon haji lé wajéb nyan. Meunyoe lam kitab, nyang ka meutuléh lam kitab, "Al-hajju wal umratu wajibani." Haji dan umrah itu wajib keduanya. Pakon jameun ilèe tunat geupeugah umrah nyoe? Karena ka lheueh geujak haji. Hana istilah jameun lé jak umrah. Meujak haji mantong 3 buleuen lam laôt. Kan? 3 buleuen jak, 3 buleuen woe. 6 buleuen bagoe trok gampông. Nèk-nèk tanyoe lé. Ha? Ha, thôn-thôn 80-an, 70-an, ha? Ha. Jadi, awak tabang jak mandum. Ha, keujeuet dari Mekah, Aceh nyoe. Karena awak tabang mandum dari Papua keunan Aceh. Ha, bukan Papua lah. Kita Papua cit lah. Ha, jadi nyang boleh peugah, nyan keuh sebab nyan tradisi dari Mekah. Inan mandum. Maka jameun ilèe nyoe ka geujak haji ka na umrah inan. Nyan keuh jih wajéb haji jameun ilèe. Hana payah peugah lé umrah, cit ka na, siapa pun yang berhaji pasti ada umrah. Hana mungkin hana umrah. Karena haji nyoe terbagi tiga, ada haji kiran, haji tamattu, dan haji kiran. Haji ifrad, haji kiran, haji tamattu. Meunyoe awai haji ifrad, meunyoe dilat haji nyang tamattu, meunyoe haji bersama umrah sekaligus itu haji kiran namanya. Maka jih jak umrah nyoe sunat. Maka lheueh jak keudua nyoe berarti, nyoe keuh sunat berarti. Haji pertama ka lheueh meutiga keu umrah nyang pertama, ka lheueh meutiga ngon haji. Maka ipeugah teuk umrah itu sunat. Hakikatnya sama keduanya. Haji dan umrah itu wajib keduanya. Bukan sunat. Uroe nyoe, péng ka lheueh teutu, haji tajak, na wajéb, hana. Syarat wajéb haji kan alèh na péng beuna kendaraan jak. Ya kan? Ha, beujeuet tajak. Nyoe haji tajak, berarti hana wajéb lom. Walaupun péng ka na, ka lheueh seutôt, ka na porsi, tinggai ihôi teuk, nyan hana wajéb lom. Pajan wajéb jak, oh, ka ihôi, baru wajéb haji. Jinoe dalam wajéb. Ma peue cit wajéb? Umrah. Karena haji umrah sama wajéb hukumnya. Berarti inoe peue wajéb inoe? Meunyoe ka na péng wajéb umrah, kon wajéb haji. Dak na péng that, haji tajak, hana wajéb haji. Kiban cara wajéb haji, haji tajak. Apa hana wajéb? Meunyoe wajéb tajak. Hana jak. Berdosa tanyoe hana jak meunyoe wajéb. Berarti kalau wajéb lom, haji tajak lom. Kalau ihôi lom. Walaupun sudah terdaftar, sudah ada kursinya untuk berangkat. Nyoe umrah, ban tadaftar, ban taju. Minggu nyoe tadaftar, kan? Lengkapi semua, ban mandum nyan, langsung berangkat. Nyan ka wajéb, sudah wajéb umrah. Berarti haji belum wajéb. Nyang lainnya.